Ambo nan bagala Datuk Limbatang, Pangulu andiko di nagari Mamak Kanduang Bujang 9. Sebagai mama, pituah lah ambo kambang paringe lah ambo lape. Tapi dek kemanakan dan basutan di mato barajo di hati, kandak nyujuo nan kalalu. Kasudahannya, adat nan kawi lah tagoyang cupak jo gantang lah tegisi asinan nanjang manyalak tuan. Bujang 9 kanai kutua menjadi 9 ikuai ikan rayo nan maunyi danau meninjau. Namo ambo putih rasani, yatim piatu dari kete. Kakak 9 manggadangkan, mama pun lai memanjukan. Dek biaso buki tumpuan kabui, biaso taluak timbunan kapa, lah tak sangkui hati kasih giran. Tapi ruponyo, bungo tak kunjuang jadi putia, niat lalu luah di ganggaman. Kasih putui sayang tak sudah, bak bungo kambang tak jadi, cinto den bau masuk api. Ambo banamo sigiran, anak tongga Datuk Limbatang. Ambo menaruh cinto kasih sani, adik bunsu Bujang 9. Tapi ulah dek asuang jepi tanah, niat tak sampai kau juangnya, cinto nan dalam tabang kalai. Bialah, ayam sabongan sadionyo, disembah alang di pangkuan, talinya sajo dan ratoi. Denai nambah nama si Malintang. Adik kanduang palimo bayu, urang nan jadi kacang niang. Sabananya denai malu jo mak datuk, ibu jo sayang kasih sani. Tapi banci tak tungkuit kasih giran. Tahu sana, apa sebabnya? Denai dirusak, dibinasokan. Kaki dan pincang dibuatnya. Tindak malu sama malu nangko. Sehingga dandam tak sudah kasih giran. Kasam mencari muaronya. Dek kerana nak lalu dandang dia ia. Di gurun tak pasoh dia tagakan. Bak itu adik si Malintang. Alkisah menurut cerita orang tua siswa nan diperkuat pulau je pendapat ilmiah para ahli vulkanologi, konon dahulunya dana meninjau berasal dari sebuah gunung berapi. Urang menemukannya gunung tinjau sebagai tungku nan tigo sejarangan di samping singgalang Jumarapi. Di masuk alun barabalun, sangke babaju-baju upiah bapinggan kayu penarahan. Antah beberapa ribu tahunan sudah gunung tinjau ku malatui. Ba itu hebat latusannya. Sehingga tubuhnya malayok kalangi hijau. Kemudian tahampeh balik ke bumi membantu jajaran buki di luar agam. Agaknya buki malingka na memisahkan meninjau jo pariaman. Membatih ranah jo malala. Jo matu ataruh kalawang balanjut ke pelimbayan sarato daerah Datamunti. Adalah kaki-kaki gunung tinjau nan tasiso sampai kuari. Maka dapatlah dikiro-kiro. Bahasa kawah nan bak cando kuali gadang tu baransua di siaya dek utan nan tagak bekuliliang. Kemudian tak jadilah sebuah danau. Itulah danau meninjau. Sebagaimana nan kita tamui kini di Agam Baruah 36 km sebelah barat Bukit Tinggi. Angku-angku sidang pendangar. Menurut kepercayaan anak negari Tanjung Raya, nan batarimo jawek bajawek dari ninak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai tawari kini nangko, danau meninjau ko ado bapauni, pauninyo Bujang 9, yaitu 9 iku ikan rayo piaruan nurang sibunian. Satu akatu, ado masonyo malerang di dasar danau naik marapuang maracunaya, sehingga ikan-ikan menjadi mabua. Itulah yang dikatakan orang tubuh. Nah, kutiko nantun danau camarelang bak menggindo. Bujang 9 pun malaya bair yang nilemu dia.
Panjangnya sakiro 5 dapo. Pungguangnya biru dado sirah, radai tagak kunyang baame, sungit sepasang bamego-mego, cayonya bendang dalam aja. Barang siapa menggaduh menyakiti, alamai inyo kemati tagak atau rai di gungguang derang alwi. Dun sanak pendengar. Bapangka dari kejadian itulah, tajalinnya sebuah cerita legenda nan paling menjadikan. Kini kisah itu kami tuangkan dalam kaset untuk dapat diketahui dek generasi nan muda-muda sebagai pewaris budaya sastra Minangkabau. Walaupun cerita antah berantah ku banyak diwarnai daya imajinasi penyusun naskah, kiranya angku-angku usah memaanakan kami membangkit zaman jahiliyah, zaman dewa jo begu-begu. Bukan itu yang jadi niat. Tapi sekadar menggambarkan kehidupan masyarakat Minang maksud saya. Sebab sejarah lah betul. Berasa jauh sebelum Islam dan kebudayaan dua menjubarang ke Sumatera Barat, orang Minangkabau lah berbudaya tinggi dengan pola adatnya dan tasusun rapi. Hanya itu yang kami singko, tak ada muka lain. Kemudian daripada itu, saya barat bilalang dapet basiang dan bak menyasah sampai kaya. Mudah-mudahan kisah Bujang 9 ko dapat pula memberikan iktibar nan kadi sawak seratu pengajaran kadi tuai. InsyaAllah. Akhir kalam penutik kato, kami susun hikayat nangko kata cinto jo pusako. Mako joko tersabut inan bana sanang lah hati nenek mamak badarai galak rang di kampung. Tapi nyampang tabaco dinan bukan ala-alah malunya diri muko tak kama disuruhkan. Kamamak kami minta maaf, ka Tuhan kami mohon ampun. Banda urang kami bandakan, banda di ranah anang koto. Kaba urang kami kabakan, kok baduto kami tak sato. Balerong Group Jakarta. Pimpinan Yus Datuk Perpati. Terimalah sandiwara kaset yang mengisahkan asal-usul terjadinya Danau Meninjau berjudul Bujang 9. Cerita legenda ini telah diangkat oleh Televisi Republik Indonesia Stasiun Pusat Jakarta yang disiarkan pada Kamis malam tanggal 30 Mei 1985 yang lalu. Film dalam judul yang sama ini didukung oleh bintang-bintang terkenal ibu kota dengan mengambil lokasi di beberapa daerah Luak Nantigo di ranah Minang. Susunan dan arahan Yus Datuk Perpati. para pelaku, Keluarga Besar Balerong Group Jakarta. koordinator, Enita Sahril. produser. Tanama Rekor. Inilah Bujang 9. Udah, Apa? ambo nak pai sabanta. Kama? Ke rumah mak datua. Mengajar? Kece udah kapatang mama kurang sihai. Lupa udah. Alah, iyo. Lupa dah. Baiklah. Biarlah agak pagi ku ambo kian. Boleh basuh bagai joete. Tua tu buah tangan kau. Pisang rajo. Lai bapi nyaram bagai. Sudah tu 5 mani. Kapa macam-macam salero baliau. Rancak tu. Ambo pai leda. Jadi, tapi katakan ke beliau, udah lem laki mencari itu. Malam meko kami kian sama. Yo lada. Ambo pai leda. Yo, hati-hati di jalan. Hei, Sani, pai kemana kau? Ke rumah mak datua dah. Apa jua urusan kau ke sini bolak balik? Beliau kanlah 2 hari sakit dah. Kau dukun no?
Udah kok mengecek cara itu. Jadi bah tu andaknya. Kau bapa lapis saja kan hati kau. Ambo kan ndak payah main, Doda. Aku ndak patut kita menyilo mama yang sedang sakit. Baiklah. Tapi usah lama-lama. Ndak dah. Kau kalau laba jalan sama je kumpai anui kemari singgah. Baiklah. Boleh. Kau mama tuang juga tak sinan. Jadi, ambo payah dah. Sampai pulang. Melintang, lain kali ndak boleh taruh itu mengecek Joati ya. Apalagi dun sanak perusi. Kalau jo kare taruh, malah tiang mereka. Rugi ya, Pak. Jadi salah mu sudah. Salah. Kita mengecek mesti jelunak lambui Melintang. Boleh nak disuduhnya. Ang lupa agaknya putu orang tua. Binatang tahan palu, manusia tahan kie. Sisan itu ndak nak ketek leh. Tek karena lah gadang tulah mangko ndak perlu dijujai-jujai. Bukan mencujai itu. Hai itulah salah same ang namanya itu. Kita ndak sapa dapat tentang itu dah. Menurut ambo, kalau kato dia tidak ngurang, kalau nak masin lidah kadun sana, usah diganggangkan kati balik. Mama kok tanek-tanek manggayung putih-putih. Mengecek mari Arya, baik tu. Iyo, Mukasihnya? supaya nya takui. Indak takut negeri tanamkan kadiak doh, tapi sagan. Maik manusia jo tali budi. Kalau lai katu balipek diagiakan, ujungnya kan dicari orang. Udah, kita 10 baju sana, 9 laki-laki. Jarek sama ton yang diharapkan kapan nyambung ke turun iswa. Hanya sisa niko lah. Inyo, litak kabake minta nasi. Awih ke tempat minta air. Inyo pulau kapan jawek pusako tinggi ke Sumarak rumah nenggarang. Mako dari itu, dari kini calon budokan duang tu, kita tapo batu-batuan. Bana. Tapi yang ingat, waktu ayah jo mandeh pai dulu, sisani serang ketek banang. Inyo indak merasoi kasih sayang orang gaib. Maka kita lah nang pembalikan kasih sayang tu. Jadi, kalau tumbuhnya indak dilambut, sama coba di pesamaian, indak namuhnya kadang. Kita sayang lah, tapi bertukar jalan. Lain sambung kasui, tapi caranya nama lain. Cara ambo begitu. Cara dah tarikan. Nah lain nak caranya surang-surang pulau. Oi, etek lai. Ayah detek di rumah. Batanyo kasih ya. Batanyo kau orang. Kamu? Tentu iyo, karena sinan orang. Tapi tiap orang punya nama dia. Jadi malah. Udah giran? Deh, udah giran. Mandang sapua dia kanduang. Sajuk rasanya perhatian. Wak diurih hayu rimbu. Coba sapu sekali leh. Udah giran pakak kini yo. Udah giran. Deh. Sekali leh lah. Aduh ndak. Kalau ndak aduh, biarlah mau pulang saja. Paganyi bana. Tambah mabode, tambah kami. Iyo kena muahnya bagara taruh. Orang batanyo elo-elo. Mandeh lah di rumah. Ayolah. Wih, jongkek. Oi di rumah. Teh. Yo, siapa tuh? Sani, naik anak. Jadi teh, Surang saja Pak Sani. iyo. Malam beko udah palimo kemari bersama-sama. Duduklah. Mbak Aka dan Madatua teh. Kinilah agak ringan. Tapi malam kepatang badannya panih bana. Basarato pulo juga tua. Di dua mama kini tuh. Iyo, baru kata kalau. Etek dago kan ya? Usah teh,
Biarlah beliau lalu. Makan lai. Samo jo indah. Atau be balakek kan? Allah lalaki ube satarakatan. Barangkali mamak kau tak sapu agaknya sani. Bilo te. Waktu menarangi banda di Pinang Baliri. Untung laki dia tahu kian dia ayam hitam. Untung-untung laki cegak yo te. Iko mau bawakan sakete untuk mama. Pulo kok. Kawasa kamari papa mau tarus. Sakete. Duduk sebantai sani. Nasi tak jarang. Duduk selate. Biar lambo nang ka dapur. Indah. Etek sejadi. Patutlah si Balang membasuh muka madok ka pintu. Ramu-ramu putih pun melayang menayak Balang ke patang. Rupanya kami kadapet tamu dari jauh. Tapi kalau buliah mau bertanya, apa sebabnya orang kayu tapasah ke pondok kami? Bukan dota pasah, tapi basah ngajo. Basah ngajo mencelik yang ko Datuk Limbatang atau anaknya? Kedua-duanya. Terima kasihlah kalau baik itu. Alah, pisang rajo. Bulian tak cek? Usah. Itu kan untuk orang sakit. Ambo juga dalam sakit. Kalau sakit, baru be. Alah, kau ubeknya lah duduk dekat ambo. Dah malu. Hei, pisang rajo. Sungguh rancak kau pisang. Kulit kunyang isinya panuh, buah ranum baunya harum. Rasa-rasa kamu kunyah je kulit-kulitnya. Pikir dulu habis-habis dah. Mungkin isinya kale. Usahakan kale. Tan sanu pisang kau berubah jadi batu, kamu kunyah sampai jadi kasih. Tapi adonan mencameh cik sani. Bukit Bunian panjang 7, lalu dan lipek panjang 5. Bukan tinaman sagan tumbuh, bumi kok ragu menarimu. Balaya kapa na arang tiku, sarek muatan kayu papan. Bau bapikir malah dahulu, kok gadang sasa kemudian. Asah lay baparak tabu, biarlah banto dalam padi. Asah lay kandak kabalaku, karyang lawitan nembo nanti. Gunung Tinjau, Gunung Marapi, Katigo, Gunung Singgalang. Usaharo joragi kain, dipakai raso kamangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karako le manggilo, kononlah siriah laweh daun. Kabaruah ke ujung jalan, babelok lalu kaparabe. Guruah ko indah jadi hujan, langit malu, bumi maupe. Mak Datuk, baanyo kesehatan mama kini? Nggak bakal dah. Jawab bana tak kucak badan mama? Nama-nama pelamaan makan sini. Ali banyak kadang kalian sinan. Lai bisa saja, Ma. Syukurlah. Iko lagi dibawakan si Sani untuk mamaknya. Cobalah. Kok. Lima mani. Mama ialah teraga jadi mani. Pahit saya sendiri ukur rasanya. Iko lapek bagai, Ma. Oh iya, jadi. Macam ko, Ma. Selain daripada manyilo mama, ya. Ambo nak mengabakan, bak raso barisuak kita kamanya bik sawah nan deye tumbuh. Sudah tu nan di lurah lama 10. Iya ya. Mungkin sudah pakan ko lah bisa disabi. Oh baik itu. Katakan kau udah kau. Iya. Mama alun bisa menolong leda ya. Tak usah dulu. Mama kan lama bana baru. Biarlah sekiran keganti mama. Besok etek silau juga kalian agak sabanta. Kalau ndak telaki, ndak baa dote.
Ndak macam tu doh. Etek letakkan nasi sebentar, makan kita sama-sama. Nan makan tak usah lah, Tek. Ambo kan yang bana baru. Menyanduk selai, ndak lama doh. Ndak, Tek. Ambo ka pulang dulu. Kawasa kamari tak kaja-kaja tarus. Karajo banyak di rumah, Tek. Kamu numbuak lai. Kamu buat nasi lamak bagai agak seketek. Kalau begitu biarlah nanya pulang Rambun. Mbak Ate, yo pulang lambo lai. Jadilah. Pulang ambo, Mak. Pulanglah. Hati-hati di jalan sani. Jangan singgah-singgah dulu. Tarik pulang deh. Yo, Mak. Rambun. Oh, Rambun. Yo. Duduk sebentar. Giran. Apa ya? Mari, Cah. Duduk kau. Iya ya. Macam kau. Sengaja ambo memanggil kalian adalah untuk waktu bayo berjalan bermulah mencari rundiang dan saukua. Urusan apa ya? Urusan diriang. Pak, ada kena sumbang ke Rajo Sigiran. Tak kami mau menanyakan. Bukan. Kabailok saja. Makasih ayah. Aco dan akan lelok. Deh. Iya ya. Kalau dicaliak dipandang-pandang, kalau ditiliak keumuan dan terpakai serato tampan jo karena, maka waangko lah kadang Giran. Nampak-nampaknya inilah patut kudo dibari bapulano kabau diagiah bapasangan. Ayah bemengkasui nak mencarikan nang rumah. Kami lah tua-tua Giran. Nyampang singke umur lakih peminto. Andaknya sebelum kami pai menceliak jua wang di japi orang ndaknya. Batu Giran. Mandeh lah keinginan baminantu. Lah taragak nak mendukung-dukung cucu. Rasanya lala mau bana rumahku sunyi je pajak kete. Apa tu Giran? Alah kababari kandak kami. Macam kau ya. Ha? Apa nan ayah sampaikan tadi itulah kata sabananya. Lah pantang rasuak menjeriau lai dikasau laki ato. Iya ya. Tapi kalau ambo pikir-pikir bana, taraso gamang diriku ke rumah tangguh. Ibarat melompai bana lapang ya. Raso kesampai raso indah. Iya. Ayah paham. Tapi ketahuilah. Urang nan panggamang dak kadapek buah. Urang nan peningin dak dapat ikan. Bali kudo yang murah. Bali rumpuitnya nama resua. Itu nanti dikatakan tanggung jawab nak. Ingat, waang mandelaya kan laki-laki. Barani jadi laki-laki, barani jadi tompangan. Ambo dan mengerti itu jangan kata mande. Apa makna itu ya? Aco simakkan deh. Alang-alang nan mudah dipamainkan angin adalah halang-alang nan tak baik ku apa kapalo. Nan pong liang. Raok kida sembal kesuo bandang tarantang di saguanyo taraju kawan disangkuinyo mope urang kiri kanan. Ya. Tapi kalau lai dia gia baik ku panjang, badang-undanguang kamapai, maka alang-alang ketagak tali, saulah parangainya. Aba itu jo manusia ko Giran. Ya. Biasanya laki-laki nan hidup seorang banyak tingkahnya. Karena apa? Karanunya ndak bababan. Ndak jadi tumpangan orang. Lai paham tunggu saya. Oh, kian tembaknya itu ya. Alah, lah mengerti ambo. Tapi entahlah. Halun tabuak menganambu. Jadilah, Datuk. Ya. Sesudah dilihat dipatik-patui, dipandang dia agak-agak. Ditimbang juang jo pangka dibanding rugi jelabo. Maka dapatlah kata seragam dek kami bujang 9.
Yaitu alun sesuai menaikkan Segiran ke rumah kita. Itulah kesimpulan Kato yang kamu sampaikan gini. Baik itu ceritanya ya. Yalah, kalau itulah kata putih, Mama terima. Tapi Belimo, Iya. biasanya mencancang balandasan mendidih pemaci. Apa sebenarnya alasan kalian menolak Segiran? Kalau itu Mama tanyakan, sebenarnya hati ketek kami ingin menerima Segiran untuk orang Semando. Urang elok, baso ketujuh, mulut manis kucindan murah, acang-acang dalam negari. Tapi seketek kami lakukan. Ulah dek cukur na setitiak, rusak bulai sebalango. Apa cace anak ambo Pelimo? Sayang Segiran tu anak Datuk Limbatang. Karena anak Datuk Limbatang. Jadi, anyu karena itu anak ambo yo. Iyo, Ndak sasek tu. itulah kata sebenarnya, Mak. Apa dosa ambo ke kalian? Kok sakit badan di dangau tinggal indaklah hati saibu. Tapi kalau nang sayang nala jajok nang jinak memuti sali, tamat kaji jadi bicara. Kami bukan berang, bukan tuh banci. Malah itu tanda cinta sayang kami ke Mama. Tanda cinta. Iyo, tanda cinta ke Mama kandung. Sanang bana rasanya hati bak kuliriak masuk ke hidung. Sajuak di dalam kiro-kiro rasa di lambai-lambai api. Bujang 9. Ya. Tanya to kalian sonsang dalam berpikir. Bukan kok dengan menjodohkan anak juga manakan kamampahare tali ikatan dalam tapawi. Bukan kok itu yang dinamakan pilin tali katayo sudah dipasak di paku pulau. Indak madatua. Itu banalah yang kami takutkan. Sabab biasanya, kalau batang dua rumpun cie, lai wasa batang, lai wasa donya. Kok bagi si abu di tangan, nyolapeh kabeh ujung pangka. Kami ndak namu rumah tangga Mama satu tabu yang ulah dek sangketo na mungkin tumbuh dari mereka. Ya, sudahlah. Mungkin kasih kalian batu. Mungkin. Barangkali kalian ingin memahamkan pitu hadai. Yaitu melantai sebelum lulus memintih sebelum nanyui. Nenjaleh kini ko antara sisani jo Segiran alun basuor weh buku. Ya, Alun bagian. Kan ya di nanti bonyo tu paling bayu. batu Mak. Sungguh pun itu apalah yang jadi tinta do pintu kami. Biarlah jodoh hendak basuo, namun Segiran tatap rencana kami. Kain pendukuang hendak kalusuah, janjang baku alun kalapua, asal tak dapat dilupakan. Kamu seminta gitu belimu. Bahan rancak mana tuh? Karena harilah bareng patang, abah aku ambil pulang dulu. Kalau itu, ya jadilah. Pulang, Bu? Iya, jadi.